Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais, hamutuk ho Universidade Dili, komemora Loron Mundiál Jeolojia ba dala 10. Komemorasaun ba Loron Mundiál Jeolojia ne'e realiza Salaun UNDIL Mascarenhas, segunda-feira, loron 12 fulan Maiu tinan 2025. Oradór ba semináriu nasionál ho tema Jeolojia nu'udar xave ba sustentabilidade ne'e mak Prezidente IJTL-IP, Prezidente ANM-IP, inklui Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, Francisco da Costa Monteiro. Iha semináriu ne'e, Ministru Petróleu no Rekursu Minerais mós partilla informasaun balun kona-ba importánsia setór ou profisaun jeolojia ba dezenvolvimentu nasaun no povu Timor-Leste. Portantu, tema ne'ebé foti iha semináriu ne'e pertinente tebes, tanba liuhusi jeolojia mak bele identifika rikusoin no poténsia sira ne'ebé iha. Mai konvida ami husi setór petróleu minerais nian, abrasu señór Prezidente na'in-rua, IJTL, ANM, ekipa sira, mai para atu, para além de komemora, maibé dehan Dia Internasionál ba Jeolojia, profisoens barbarak iha mundu ne'e, ohin sira iha sira-nia loron rasik, i ba jeólogu sira, sira sientista jeolojia nian, enjeñeiru jeolojia nian, servisu sira ne'ebé relasiona jeolojia nian mós, foti loron ida, loron ou semana, iha tinan ida ne'e laran ne'e, ba atu komemora, hodi hamutuk festeja, no mós kria amizades entre komunidade sira jeolojia nian. I aproveita oportunidade ida-ne'e hodi halo semináriu ida ke furak tebes, hodi bele, para além de komemora, partilla mós hanoin balu kona-ba importánsia setór ou profisaun jeolojia nian iha dezenvolvimentu ita-nia nasaun, povu, liuhusi papél ne'ebé mak sira iha, i ne'e mak foti tema ida dehan jeolojia ne'e xave ida mós ba sustentabilidade ita-nia nasaun. Loos ne'e, tanba pertinente tebes, tanba husi jeolojia maka mós, la'ós mós husi jeolojia ita bele, permite ita bele identifika rikusoin sira, rikusoin no mós aban-bainrua riskus ne'ebé mak relasiona ho poténsia ne'ebé mak iha, hodi ikus mai ita halo ita-nia planu, ita dezenvolve ita-nia nasaun, liuhusi esplotasaun ita-nia rikusoin sira-ne'e ke agora daudaun ita hanesan nasaun, ita orgullu no kontente hela, tanba ita iha petróleu, minerais, petróleu ho gás, no mós minerais. Enkuantu Reitór UNDIL, José Agostinho da Costa konsidera jeolojia ne'e matéria importante ida, nune'e mundu tomak selebra loron ne'e, inklui Timor-Leste. Timor-Leste hetan independénsia tinan barak ona, maibé moris di'ak ba nasaun no Estadu ne'e seidauk, entaun rekursu naturais ne'ebé Timor iha, ne'e hanesan jeolojia ho minerais, akadémiku sira presiza buka para bele fó duni benefísiu ba timoroan hotu. Jeolojia ne'e matéria ida importante, mundu tomak halo selebrasaun. Timor mezmu ki'ik, ita-nia vizaun tenke ba oin. Ita independénsia tinan barak ona. Moris di'ak ba ita seidauk, tanba ne'e maka independénsia ne'ebé kompletu, tenke ita-nia rekursus naturais, rekursus ne'ebé ita iha ne'e. Entaun, jeolojia ho minerais ne'e, estudante sira tenke servisu maka'as, dosente sira, akadémiku sira, atu tenta tan buka, atu nune'e para ita-nia rekursu ne'e sai duni benefísiu ba Timor. Ida-ne'e maka hanesan semináriu ida, señór ministru mai fó vizaun, i tékniku sira mai fó hela sira-nia hanoin, atu nune'e para hotu informadu, sente dehan Timor rai ki'ik, maibé ninia rekursu ne'e natoon, se ita jestaun di'ak, moris di'ak ba Timor ne'e, ita sei liu. Ikusliu, partisipa iha semináriu nasionál ne'e, Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, Francisco da Costa Monteiro, Reitór UNDIL, José Agostinho da Costa, Dekanu Fakuldade Enjeñaria UNDIL, Januário Freitas Araújo, Prezidente IJTL-IP, Prezidente ANM-IP, dosente sira, inklui estudante husi UNDIL no UNTL. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.